Еицырдыруа испаниатәи арежиссиор Федерико Гарсиа Лорка ипиесала ахәаԥшцәа иддырбаз аспектакль «Ишьаарҵәырахаз ачара» аԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны уагәыланахалоит. Аԥсуа драматә театр асценаҿы иаарԥшын 20-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Аиӷара зыбжьоу ҩ-ҭаацәарак рыԥсҭазаашьа ахәаԥшҩы игәаҵанӡа анагара рҽазыршәеит аҿар ртеатр актиорцәа. Ухы-ужьы еилазыргыло ашәақәа, гьамала еиҿкаау акәашарақәа, актиорцәа рыпластика, анашана уҳәа ирацәан ахәаԥшҩы дхызхуаз. Актиорцәа уанырзыӡырҩуаз уԥсыԥ алагаҩагара ухашҭуан, убасҟак аемоциеи ацәанырра ӷәӷәеи аҵан рыхәмарра. Аҭаца лроль налыгӡеит актриса Есма Шьугьенԥҳа. Лара уанлыхәаԥшуа, аҭыԥҳа кашәкаҷа ҳәа лзуҳәар алшоит, аха асценаҿы иаалырԥшит иӷәӷәоу, аха абзиабара иабылуаз аҭыԥҳа лхаҿсахьа. Сгәы иаанагоит ахәаԥшцәа даараӡа иргәаԥхеит ҳәа. Уи дызусҭазаалак актриса деиқәырхоит, нас ароль хада ианлырҭома, дызусҭазаалак ҳәа сгәы иаанагоит. Даараӡа ибзиа избеит ароль. Ибзааигәоума ароль? Исзааигәоуп ҳәа сҳәарц сылшеит. Амыҟәмабара цәгьа зхызгаз ан лхаҿсахьа аалырԥшит Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артистка Фрида Леиԥҳа. Фрида зыҷкәыни зыԥшәмеи зыԥхаз, ԥа заҵәык дыззаанханы иҟаз, иара заҵәык иззыԥсы ҭаз лроль налыгӡеит. Иара иԥсҭазаара даналҵ, актриса асценаҿы лхымҩаԥгашьеи лыҳәҳәабжьи атеатр аҭыӡқәа архыџхыџуан. Арежиссиор даара аус аицура маншәалоуп. Сара исыдскылеит ароль, избан акәзар, ирҵауланы иара уазааигәоуп, арежиссиор ибзиаӡаны уазааигәоуп убри ахаҿсахьа. Убри аҟынтәи хәыҷык исықәманшәалахазар, даараӡа сгәы иаахәоит. Аспектакль ақәыргылараз Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр аиҳабы Аслан Еныкь ааԥхьара ииҭеит Нхыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист, арежиссиор ақәыргылаҩ Гиви Валиев. Гиви изы ари раԥхьатәи ԥышәоуп, иара сынтәа да Аԥсны аус имуӡацызт. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны актиорцәа рперсонажцәа уамашәа иубартә еиԥш иалеигалеит асценатә ԥсҭазаара. Работать с этим коллективом было приятно, они увлечены, они горят театром, любят свою культуру, своё искусство, и это подкупает, это даёт возможность видеть то, что у театра не всё потеряно. Иазгәаҭатәуп Гиви Валиев ихатә команда иманы Аԥсныҟа дшааз. Я думаю, что это для меня незабываемый опыт. Отличается специфика работы с драматическими артистами. Чаще всего приходится работать с балетными артистами. И для меня это тоже был очень хороший опыт. Было очень тепло. Они ребята с невероятной самоотдачей и с такой теплотой нас принимали, что мы это ещё очень долго будем помнить. Аиспан драматург Федерико Гарсиа Лорка итрагедиа «Ишьаарҵәырахаз ачара» 1960-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны иқәиргылахьан арежиссиор Хәыта Џьопуа. Ароль хада усҟан иналыгӡеит Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмаа. Ари ҳапремиера лзаҳкит Софа Агәмаа-ԥҳа. Сынтәа 85 шықәса лхыҵуеит. Софа Агәмаа-ԥҳа аҩбатәи еицыхәмаруан, еиҭныԥсахло ихәмаруан Еҭери Коӷониаԥҳаи лареи. Иара убас уаҟа дыхәмаруан, араҟа зынӡа иҟам ахаҿсахьа, анхәа лроль дыхәмаруан Вика Манԥҳа. Аинтерес дуӡӡа аҵан Нырбеи Камкиа, Леонардо ироль дыхәмаруан. Иахьатәи аспектакль даара сеигәырӷьеит, зегь раԥхьаӡа са сзеигәырӷьаз арежиссиор, нас, апрофессионалтә режиссиор, аҿар ртеатр аҿы аспектакль ахьықәиргылаз, уи даара идырга бзиоуп атеатр азыҳәан, астатусгьы еиҳа ишьҭнахуеит, насгьы аҿар рацәаҩуп ари атеатр аҿы, убри азыҳәан аперспектива рымоуп, раԥхьаҟа арҿиаратә ԥеиԥш змоу роуп, ииашаны ирҳәан еиԥш, рхатә хыбрагьы рҭахуп. Ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ақәыргыламҭа. Аспектакль хаҭала илбарц даҭааит, ахәшьара бзиагьы алҭеит Москватәи атеатртә критик Елена Покорская. Мне кажется, что молодёжный театр уже давно заслужил и свою сцену, и более серьёзную поддержку со стороны руководства республики, потому что действительно театр должен развиваться. Театр показал сегодня, что у него есть действительно настоящий серьёзный творческий потенциал. Он сделанный спектакль, он серьёзный, он глубокий, он действительно трагический по своему потенциалу. То есть он достоин своего автора, и это самое главное. Актиорцәа ԥыҭраамҭак асцена иқәгылан, анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Абас, аншлаг ҳасабла имҩаԥысит ҩымш ахәаԥшцәа идырбаз апремиера ишьаарҵәырахаз ачара. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.